Ladies and gentlemen, this is Mitchie Boo First Lady, the boss. On October the 17th will be my party. I'll be celebrating on October the 17th. It will be by 168th Street, Island Place. Ladies and gentlemen, you know, it will be like a movie, Hollywood style. So come out, show up, and celebrate with me. Today. Sorry, my son, Intense and Father Axe won't be here to celebrate me, but come out and celebrate. It's Mitchie Boo First Lady. Yeah, BTV. A so we seh, it's gonna be like a movie. Thank you. There will be surprises and surprises. That's guest DJ. Don't worry about it. Yes, Mitchie Boo First Lady. We are a different kind of species. We don't mix, we don't mingle. Love you guys. See you on October the 17th, 168th Place. Well, ladies and gentlemen, tonight we are at Buster's Place. We are having fun. And this is every Tuesday night. You know, you can come out and celebrate with Buster. So, Buster, what do you have to say? On October the 17th, on October the 17th, you have to be at Michelle's birthday. It's Mitchie Boo First Lady birthday. Yeah, we gonna be on it, what time? What day? Yes. The 21. So every Tuesday night, Buster have everything going on. It's a secret location. If you want to know the address, just DM Mitchie Boo First Lady on Instagram and you will get the address. Thank you guys and come out and celebrate. All right. All right. Welcome. Celebrate with Buster, and on October the 24th, it will be T birthday at Lance Place across from Walgreen. And so come out, ladies and gentlemen. We are here to celebrate my movie, red carpet style, Mitchie Boo First Lady, October the 24th. October the 17th, it will be Michelle birthday, red carpet style. Just come out and celebrate with me. 168th Place. I will let you know. DM me and you will know. At Mitchie Boo First Lady on Instagram. Thank you guys. And have a great night. Love you. Mwah. And that's on the 24th. Yuh done know a BETV Jamaica. Yuh understand? BETV Jamaica. Super Force. Yuh done know Mitchie Boo, October 17 a yuh birthday party. A nuh fi yuh birthday, but we a big yuh up same way, yuh know? We want a Father Alan here. Big up yuhself. BETV. Yuh done know. Sexy. Yuh see it, Mitchie Boo. A night deh a go loud crowd here. Up. Well, massive, yuh done know seh we a big up Mitchie Boo party. It's coming up. We want yuh full it up. Yeah? Yuh done know seh mi seh more energy for Mitchie Boo. More life. Energy. Okay, everybody. If you love the Empress, then sing out that. Sharky, Buster, everybody. All the cameraman. Cameraman, big up yourself. Mitchie Boo, big up yourself. October the 17th will be like a movie. It's a secret location. Just DM Mitchie Boo First Lady, and you will find out where this party will be at. It will be NYPD style. NYPD will be at the gate. No folly, no disrespect. You will be put out. Mitchie Boo First Lady party on October the 17th. Come out and celebrate. It will be like a movie. Red carpet style. Red carpet style, massive. Mitchie Boo thing, the 17th. Big up yourself, cameraman. Sharky, Buster, all the people dem who is supporting Mitchie Boo. Big up unu self. Woy! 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 October 17, people. October 17. HQ, you know it, though. Sure. proud Jamaican dem weh deh. Yuh fi proud to be a Jamaican. Yes, sir. Pull up your nation. Remember later on when I father and You are in general. Yeah, man, yeah, man. Long time, long time, long time. Original West Kingston everywhere. Everywhere. Okay, okay. So I have, watch out. I have the gun full up. This up the money green. Dem seh pull up again. Yeah, work. Pull up. Pull up. Right now we have a thing named money pull up, yuh know. It's all right. Yeah, yeah, yeah. Sometimes it start from Yeah, work. Mi like how yuh work. Long time, long time, long time. Yuh only want one or two. Mi a tek two. Yo, your friend dem. Yo. Yo. Yeah, man, a Daily Bread, yuh done know. I seh big up to Michie Poo, yuh done know, October 17. Round a Fatherlands, nuh good again, yuh know. Yuh done know. Yeah, man, October 17, round deh nuh good again. Lady Michie Poo, yuh done know. Yuh done know, yuh know. Daily Bread seh round deh nuh good again. Just come out and support, 'cause it's a good look. Michie Poo, big up yuhself, yuh know. Always mek clothes look good. A yuh seh out a road. Yeah, man, up. Father Metro, big up yuhself, yuh done know. Yeah, whole family deh, yuh done know. We a seh October 17, Michie Poo party nuh good again. And we a seh BETV Jamaica, yuh done know. We a seh, yeah, up. And mi seh big up Michie Poo. Yeah? Party coming up soon. Sharky, big up yuhself. All of the people dem. Buster, respect yuhself. Every time. Yuh done know seh 17th a Michie Poo thing. And we haffi love her. So all who love her, come support her. One love, massive. One love. All of my people dem. Weh yuh sing out and seh? One more time. Sing it out now, man. Everybody weh enjoy the music, bust a loud blank now, man. Alright. So we do it. Sure. Me, I'm a boy. Big up Father Alan from the Metro Media crew. Right now we inna Buster place. Yeah. Yuh see the next Tonight is a big night, yuh understand? So big up Father Alan and all of the Metro Media crew. Tonight is a massive night. See? So people, keep on enjoy yuhself. In a time like this, we got to keep on enjoy ourselves, alright? Keep yourself safe and be good, okay? Yeah, man. And yuh know seh Fatherlands place we deh. During the week, mi nah tell yuh no date. Check it out, massive. Check it out. Fatherlands. NSC crew, big up unu self. Michie Poo, big up yuhself, girl. Sharky, video man, big up yuhself. And I have to big up myself. Energy. Hey, Michie Poo, we nah leave yuh alone, yuh know. Well, well, we nah leave yuh alone. Ladies and gentlemen, you know, October 17th will be Hollywood style, red carpet and all. It's a Gucci, Gucci. The Lady Diva will be in Gucci affair. So just come out, support and celebrate with me. It's a movie star night, red carpet style. How we seh? Red carpet style. Red carpet style. Energy. You got to DM Michie Poo First Lady to get it. It's a secret location. It will be NYPD style. So come out, ladies and gentlemen, to support No guns, just party and enjoy the night and dance the night away. Love you guys. Energy, mi seh. We are at Mustard Place. This happens every Tuesday night. So, ladies and gentlemen, you have to come out and celebrate with Busta. DM Missy Boo First Lady, and I will give you the location. All right, love you guys. Mwah! Yeah, massive. And that was Mitchie Boo. Yuh done know seh a ting coming up. Ladies and gentlemen, we have to big up BET TV Jamaica all the time. And they will be at my party. It will be a red carpet style. So come out. No, leave your gun and just bring your woman out. Leave your gun, your machine. Bring your ladies out. It will be a night of Hollywood style, red carpet affair, Gucci affair, Missy Boo style. Come out, celebrate with me and my family. Annual birthday, Earth Strong. Love you guys. Mwah. Yeah, man. Yuh done know seh BET, we a big up BET Jamaica every time. Massive. Have selector like Neil Diamond. We'll have Sharky. We'll also have Pinchers from Rockatone and Natty Chris will be there. Yeah, man. Girl, Mystic Sound, come out and celebrate and enjoy. Love you guys. All right, people, you heard it from the one and only Mitchie Boo. Yeah? All right. Hey, whoa, hey, hey. Look at that. Hey, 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 hey. Hey. Hey, you see that? Come on, girl. Broke off the back. Broke off the back, girl. Broke off the back like you broke off a cock. Come on, girl. Come on. Hey! Aruba dancehall queen! Yes, that's the Aruba dancehall queen on the floor. Yay! Yay! Yeah, that's Aruba dancehall queen. Will broke off her back on October the 17th. She will be there. And here we go. Stop turn around your face. Here we go. No, mi nuh want it. Fifi Fabulous is here in the house. Authentic wife. Big up yourself. Yeah, big up. Hey, back. Baby. Give me back. I want you want broke, give me back. You know, October the 17th, you will see. Look, October the 17th, you will have Aruba dancehall queen will be in the house. And you will have Missy Boo First Lady. You know, it's a movie star, red carpet style, so you gotta come out and celebrate. Hey, look at that. Aruba dancehall queen, yeah. Why you don't wanna get on the video, girl? Are you shy? No, no, no video. Oh, yes. Ah, what a feeling. You love the feeling. October the 17th will be Missy Boo Earth Strong. Just come out and support in the name of Jesus. Yeah. All the bad mind people dem weh try fi bad mind mi party, it nah go happen. So just come out, my friends and family, and support. October the 17th. Now hold mi a ball out. Can't hold mi a ball out. October the 17th is Missy Boo, First Lady Earth Strong with Authentic. Yes. Yes, October the 17th will be Missy Boo First Lady. I will be hosting. It's my Earth Strong, Earth Strong. I will be hosting. Yes. Skin clean and nice, so just come out and celebrate. All the haters and all the, yes, October the 17th with BET TV. BET TV will be there, red carpet style, so just come out and celebrate. No haters and all who a think seh dem a call police fi shut down mi party. No, it nah go happen. Mi a God bless child. Michy Boo First Lady, praying mama, praying sister. So just come out and celebrate. NYPD style. Come out, celebrate. It's gonna be, yes. BTV, big up yourself all the time. Oh, BTV is a dancehall TV. Anywhere you want BTV, just pick it up. They will be there. Host, Way Pow and Michy Boo First Lady. BTV. Love you guys. Mwah! See you guys on October the 17th. Look at that. Aruba Dancehall Queen will be there on October the 17th. Just come out and support. It's a red carpet style. Girl, give it to him. Sit down pon it, girl. Sit down pon it. Bubba, yes, yes. Look at her. BTV. A BTV we seh, yes, Michy Boo First Lady will be there. BTV, Way Pow. And here you go, Michy Boo First Lady will join in the cast at BTV as one of the hosts with Way Pow. Will always be there. So, I'm telling you, look at this. Michy Boo First Lady, walking trophy with BTV, yes. Yes. We'll be there to celebrate. All haters, we're gonna be here to celebrate. Look at this. My niece will be there. And her man, Authentic. So don't worry, don't stress. We will be there. And BTV, yes. We'll be here celebrating the party. Yes, yes. Right now, we at Buster's Place, a secret location. Every Tuesday night, it will be there. At BTV. Michy Boo First Lady. Star Girl Fifi will be there, yes. BTV, me and BTV, Way Pow, Michy Boo First Lady. Take a look, walking trophy all the time. Yes, this is my after hours gig. Yes, when I leave the office, I work with BTV. So big up BTV all the time. Yes, walking trophy style. Love you guys. See you on October the 17th. Mwah! Big up me. I'm a nice clean auntie. I'm a man Authentic. When seh perform October 17. October 17th will be loud. You know, some people are shy for the camera, but I will be the host. We will have Authentic in the house for October the 17th. Dancehall Queen will be there from Aruba. Nika Fabulous. Love you guys. Bap, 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 bap. A we seh Shreps. A we seh shell it down straight. October 17, better be there. Not to be there to diss the first lady of the dancehall. Straight. We will be there. October the 17th. Me, Michy Boo First Lady, she a top gyal. Nobody can stop my party. Only God can come and stop it. So all the hater who a send dem messages and text messages, it nah go happen. Mi cover under the blood of Jesus. Love you. Mwah. For the 17th, red carpet style, it will be like a movie. Michy Boo. Hey, hey! October the 17th, come in and celebrate. Look, Aruba Dancehall Queen, yeah! She will be there, yeah, shake it, yeah, hey, hey! And if you're not with Michy Boo First Lady, October the 17th, you're not gonna be in the normal. So come out and celebrate. A so we do it, and a so we say. And this Saturday, Money Green party, right? And yuh done know Sunday, Fatherland's original birthday. Yes, October the 17th will not be normal. So, ladies and gentlemen, we will have DJ like Neil Diamond. Hey, look at the Aruba Dancehall Queen will be there. Come out. It will be surprises and surprises. Yeah. Go deh, gyal. Go deh, gyal. Wine it. Juke it. Sit up on it. Sit up on it. Go up top. Hey. Hey. We got DJ Sharky. We got Tony in the place. Super Force. And Tony, so Tony, what's your sound here? Force One. We got Force One in the house and we got Super Face. Every Tuesday night, it's a so star, yes. Yeah, so we big up BTV. Two big party a gwaan, yes, yes. Yes, yes. Team, yuh know, people. Yes. Yuh understand? Big up the First Lady. 'Cause yuh know seh we have a corona the night deh. And the same night deh, a Mishy Boo party over Father Alan. Yuh understand? Father Lance a support him birthday the whole of the week, yeah. So everybody weh seh, Father, when yuh see Father Lance, unu always haffi seh happy birthday. Yes. And here we go, we got Money Green in the place. Yeah, Money Green deh, live and direct. Done know, this a Saturday, yeah. The 10th, round a Lance Place. And then the 17th, around a yuh, Mitchie Boo. Everything sell out, nuh seh a word. Yes, we have to support, and every Tuesday night, it's in Buster's place. So my friend, mi a real bad man, yeah. Yes. Hey, yeah, yeah. Yes, every Tuesday night. Buster Place every Tuesday night. Yes, we be here. And as you know, Saturday the 10th is we a big up Money Green thing, and Saturday the 10th. Same so. Same so. And October the 17th. That one, yeah. West Kingston. Spoiler, spoiler. Spoiler. Yes. Yes. And that day it will be Money Green party. And then you have every Tuesday night, it's Buster thing at a secret location. So, dear Mishy Boo First Lady, and you know, you'll find out about Buster thing. This is every Tuesday night where we lock it. Okay, so don't worry about it. And the real movie thing is on October the 17th. It will be surprise and surprise. Can't get it better. Intense Mommy will be celebrate her birth, Earth Strong on October the 7th. Now we at Buster Place. It's a Tuesday night thing. And on Saturday, yes, Mishy Boo First Lady, the boss lady. Yes. And Money Green thing. Yeah, man, I done know. That's a big up Spoilers. A BTV, yuh know. Whole a down a town, yuh know. Spoilers and Southside. Done know, Rampage deh. Money Green. Bless up BTV. That's how we do it. Out. Yes, BTV is in the house. We always have to give BTV shout. Fatherlands. And a Wednesday night time. Yes, it's a basement thing. It's a secret location. BTV, big up BTV. All the time. BTV, and we said, be proud and strong. A Jamaica we come from. Yeah, Mishy Boo First Lady. Yeah, my Earth Strong, October the 17th. It will be a movie, red carpet style, with BTV. Come out and celebrate Intense Mommy Earth Strong. BTV, we will have in the house Aruba. Dancehall queen, straight. Straight. And we seh shell it down straight till the morning. BTV. A God we seh, so who a come with the negativity can't break we, and we will forever survive. Love you guys. See you on October the 17th. Here, Mishy Boo First Lady. What is that? Location. Yay! All the time, we're out here. Any dancehall event, just reach out to BTV and you will be there to celebrate a movie star style, yes. And October the 17th, Mishy Boo First Lady with Authentic and BTV. Love you guys. Mwah!